No nii, tere kõigile siis Moodle'i fännidele, et meil on siis praegu kolmas kohtumine, veebikoolitus teeme nädalaga Moodle'i kursuse ja me alustame seda nüüd siin Big Blue Buttoniga ja vaatame, kuidas me siin hakkama saame. Teeme sellest jälle siis pärast saate üle vaadata kõik asjad ja kui te vaatate, et keskkond näeb siis natuke teistmoodi välja. Et kui on nüüd probleeme heli ja kõigega, siis me chatis proovime teid aidata. Kõik küsimused siis pange jälle sinna ja siis need, kes parasjagu ei räägi, siis mikrofoni puhul võib ka seda kinni hoida, eks ole, et siin all on see ilusti näha. Nii, aga ma teen siis ära alguse kiirelt, sest et siis saame põnevate asjade juurde minna. Et kõigepealt siis esimeses tunnis, mida rääkisime, tuletame jälle meelde, mis on Moodle, mis moodi seal kursust teha ja nii edasi, kuidas sinna registreeruda, mäletate, kõik saite hakkama, teil oli ka väike kodutöö. Et kodutöö oli siis tellida endale kursusadministraatorilt või siis minult natuke mõelda, mida seal teha ja siis otsida vajadusel materjale. Ja siis esmaspäeval me saime veel kord kokku ja siis me juba rääkisime õpikeskkonna ülesehitusest, kõikidest nendest blokkidest ja kuidas seda kujundada ja oli väga-väga põnev. Ja siis ka juba vaatasime natukene siis igasuguste selliste ütleme, lisasime sinna foorumi ja jututoa igasuguseid õppematerjale faile. Nii et selle kohta on ka olemas siis videojuhend, mida saab siis vajadusel järele vaadata. Nii, aga ja siis oli teil kodutöö, et no, et proovite siis teha seal midagi, kas siis lehekülje või mõni tutvumisülesanne ja siis lisada paar sobivat vahendit. Aga täna läheme nüüd selle juurde, et me hakkame vaatama neid õpitegevusi, kuidas siis seda kursust seal allata, kuidas hinnata ja nagu võib-olla see kõige põnevam osa. Nii et ma ei teagi, kas Anne või Veronika, kes sõna võtab? Anne pidi rääkima alguses. Nii, Anne, kus sa oled? Mina olen tagasi siin. Nii, mina panen oma mikrofoni vaikseks, et see ei segaks. Et siis tänaste tunni teemad ongi siis üldse jah, see õpitegevuste haldamine, aga nüüd oleks vaja järgmine slaidi põhimõtteliselt, aga minul ei ole siin slaidi juhtumist. No nii, kodude kolm kohe vähem. Võtaks. Tegevused kursus on väga hea slaid. Need tegevused, mis siin kursus on, siis näete, et neid on väga-väga palju. Aga ükskõik, mis asjadega seal teha ka ei tahaks, siis alati tuleb lubata kõigepealt muutumine. Ja lihtsalt me paari tegevust täna tutvustame lähemalt, et ma lihtsalt mainin siin niimoodi kiirelt ära, et praegu siis on see sama Big Blue Button, aga lisaks sellele on siis võimalik ka lihtsalt nii sama vestlusi pidada siis kursusel loomulikult erinevad foorumid, nendest me täna ka natukene hiljem räägime pikemalt ning suhtluse jaoks ise enesest te saate veel kasutada ka igasuguseid noh, ütleme niimoodi, neid väliseid tööriistasid ka veel, aga see ei ole mõtekas. Peale selle on siin üks tegevus, on see rühmavalik. Nimelt te saate veel omakorda lasta õppijatel ise ennast rühmadesse lisada, et kui on rühmatööd, siis on võimalik lasta neile ka siis igasuguseid teste lahendada. Aga mida ma siit loetelust jätaksin välja, on see sama mõistekaart. Nimelt mõistekaardi esiteks ta töötab flashi peal praegu ning ta väga, väga halb on, ütleme kohe. Et ainuke asi, mida ma teil ma soovitan, et ei tasu pikalt peatuda, on see sama mõistekaart. Ja see nagu nii kaob ära sellisel kujul vähemalt, nagu ta praegu on. Ja eelmine kord oli ka, et hot potatoes, siis ei ole haavis peel sellist asja, mida ei saaks teha
mida peab tegema hot potatosega. Et mille pärast selle hot potatoes miinus ongi see, et tegelikult te oma arvutis teete selle kõigepealt valmis ja siis laete ta ülesse. Ja kui tahate midagi muuta, siis see on see küllaltki tüütu protsess, ütleme niimoodi. Küll aga üks kõik, mis on siis see Moodle'i enda sees tegevus, siis neid saab väga lihtsalt ja kiiresti parandada, täiendada, et olgu see siis kas või test või küsitlus, et neid on hästi lihtne parandada. Ning olgu siin juures öeldud, et on võimalik ka manustada neid erinevaid tegevusi, siis nendega on niimoodi, et kui te tahate midagi muuta, siis te peate minema ikkagi selle päris algusesse. Et näiteks kas või see sama HB5B-d on võimalik seal samas enda keskkonnas täiendada, aga kui te näiteks ta learning appsi selles kolm paketiga sisse toote, siis seal peab arvestama seda, et seal peab ka muutma natuke teistmoodi. Et seda te ei saa Moodle'i enda keskkonnas muuta. Nii, et need kõik selle, mis siin on, need tegevused on, need kõik on meie esitluses olemas ja see esitlus tuleb teil loomulikult ka siis nähtavale meie Moodle'i kursusel, et praegu me teoreetiliselt neid asju ei räägigi läbi, vaid kõigepealt Veronika näitab paari tegevuse lisamist ja siis te saate neid ka hiljem ise katsetada. Aga ma räägin teooriast veel natuke need hindamisest, et hindamisel on siis kolm sellist suuremat alapunkti, see on siis see skaala valimine, ülesande juures hindamise paikapanek ja üldhinde tabel. Et ma näitan seda teooria osa, ehk selles suhtes, et hindamise skaala valimisel te peate siis kõigepealt paika panema selle hinde kategooria, kui palju te neid kategooriaid on. Neid valima, aga jah, see on siis juba konkreetselt siis, kui päris näite juures oleme. Ning ülesande juures te saate ka, et kui te ei ole ka seda esimest etappi läbinud, et tegelikult saate ülesande juures ka veel eraldi seadistada, et kas see siis skaala valite seal numbrilise, tähelise või siis arvestatud, mitte arvestatud ning samuti need hindamisviisid, et kas see peate käsitsi pärast, kuidas, et siin on ka hästi palju neid erinevaid võimalusi, aga pigem siis pärast juba konkreetselt ka näidata. Ning viimane asi, mis ma siit teoreetiliselt või teoorias räägin, on üldhinde tabel. Et kui te olete omal need ülesanded ära hinnanud, siis tabelis ilmub ilusti kohe, et kes on teinud, kuidas on teinud, et esimesed kaks lahtrit on näiteks sellised, mis on automaat hindamisega ning teised kaks on need, kus me siis ise oleme üle vaadanud ja pannud, kas töö on siis arvestatud. No võib ka panna mitte arvestatud, aga me praegusel hetkel, kuna kursus ei ole läbi ja me saame aru, et teil on hästi palju muud tööd, siis me ei ole nagu seda negatiivset hinnangut see tabelisse pannud. Üldhinde tabelist on võimalik ka käsitsi hindeid üle kirjutada. Ehk näiteks ma olen seda teinud sellisel juhul, kui õppijal on tekkinud tehnilised probleemid ja ta on esitanud mulle töö teistmoodi, siis ma olen talle käsitsi näiteks hinde tabelisse pannud ka selle sama arvestatud, kuigi ta ei pannud sinna Moodle'i enda keskkonda, nii et tegelikult saab kõikega veel käsitsi üle hinnata. Kas on mõni küsimus, mille tuleb vahepeal vastata? Meil on heli probleemid siin mõnele. Et ma praegu isegi teooriast rohkem ei räägi, et nüüd edasi, ma arvan, et ma annan Veronika sulle kõigepealt, see oli vist nii veel kokkuleppe, jah? Jah, ja lõpetasin. Ma panen mikrofoni mute'i peale nüüd hetkel.
Ja, et tere ka minu poolt ja mina jätkan nüüd jälle teooriast praktikasse, ehk siis me lähme nüüd Moodlisse. Nii, ja me võime alustada, salvestus on peal. Nii, aga ma alustan jälle foorumi lisamisega, et kinnistame saadud teadmisi. Et lisategevus ja foorum. Kui me kasutame õppetööks, siis peabki vastav pealkiri olema, et mille jaoks see foorum meil loodud on. Ja tavaliselt ülesande kirjeldus tulebki siia kirjeldus, et esitage siia oma töö. Foorumisse saab ka faile esitada. Et arvestage lihtsalt sellega, et need on nähtavad siis kaasõppijatele kas kohe või siis hiljem natuke. Ja jäi meil pooleli siis siin foorumi tüübi juures. Nagu tavafoorum on siis vaikimisi, see on siis piiramatu arv postitusi kõigile nii õpetajale kui õppijale ja kõik kohe näevad neid postitusi. Ja palun, võtsin maha selle, chat jäi mul lahti. Nii, aga võtame need põnevamad tüübid, mis õppetööks sobivad. Oli siis esimene igaüks postitab ühe arutelu, kus on piiratud uute teemade arv, mida saab algatada. Et siis iga õppija saab algatada ühte teemat ja siis pärast saab ainult vastata selle teema piires. Nüüd Q ja A oli siis selline, kus õpetaja on see, kes algatab. Õppijatel ei ole üldse õigustki algatada, et õpetaja algatab, teeb esimese postituse, küsib oma küsimuse ja õppijad saavad siis vastata. Aga nad ei näe teiste õppijate vastuseid ennem, kui on ise ära vastanud. Et selline huvitav lahendus siis, mida palju kasutatakse. Nüüd tavafoorum blogilaadses foormingus on siis samasugune foorum, aga on natuke teistsuguse kujundusega. Et pigem nagu blogilaadne. Ma ise seda eriti ei kasuta, et ei mäleta isegi, milline see välja nägi kunagi katsetasin, aga te võite seda ise proovida. Ja siis üksik lihtne arutelu ongi see, et ta on sarnane selle kuu ja aga, aga vahe on selles, et õpetaja algatab, õppijad vastavad, aga vastused on kohe näha. Et sellised tüübid on. Praegu ma jätan ta tavafoorumiks, sest ei ole otseselt vajadust, katsetame. Kättesaadavus, noh, foorum on alati vast kättesaadav, kui te tahate piirata ligipääsu, siis te võite need linnukestega võimaldada need ajad ja siis määrata, millal ta on kättesaadav. Lähme edasi. Jätan vahele manused. Siin on vaikimisi vist enam vähem kõik korras, et me ei kasuta üle 9 faili ühes postituses tavaliselt, nii et siin vaikimisi on kõik paigas enam vähem. Faili suurus on siis 2 megabaiti. Nüüd liitumine ja jälgimine on siis see, mida võib mõelda, et kas te kasutate, et vaikimisi te ei ole liitunud ega jälgi foorumisse laekuvaid postitusi. Teil on võimalik esiteks õppijatele võimaldada sunnitud liitumine, põhimõtteliselt te vägisi sunnite neid liituma selle foorumiga ja nad saavad siis igas postitusest e-kirja. Või siis üldse keelata see liitumine ära. Et valikuline on see, et õppija otsustab ise, kas ta jälgib või ei jälgi. Seda ta saab oma settingutel valida siis üleüldiselt. Ja lugemise jälgimine on mõeldud teile endale, et kas te ise tahate olla siis postituste saaja e-postile, ehk siis sundima ennast lugema või siis jällegi otsustate ise. Nii, praegu ma ei sunni kedagi. Ja mis siit edasi oleks oluline, krat meil enam ei tööta juunist, et seda enam ei saa kasutada, lihtsalt ütlen. Nüüd hinda alt, tegelikult me ei tee midagi, pigem hinnangute alt, võt siit on võimalik, kui te tahate postitusi hakata hindama, siis hinnangud on see koht, mis võimaldab meil seda. Vaikimisi siin hinnangud ei ole. Mina olen tavaliselt valinud keskmise hinnangu, sest ma hindan küll ainult ühte postitust õppijal, aga isegi kui ma hindan mitut, et arvesse läheb nende põhjal keskmine hinne. Ja arvestage ka sellega, et foorum on avalik koht ja me ei tohiks eristavalt hinnata, sest see on nähtav siis teistele. Et pigem ma valin mitte punktid, vaid skaala,
ja valin siis näiteks arvestatud, mitte arvestatud. See on kõige levinum. Et hinnangute andmise kuupäevi saab ka siis mingitele ajavahemikele panna. See on nii-öelda omamoodi tähtaja määramine ülesandele. Ja kui te kasutate tegevuse lõpetatus, siis saate määrata ka need tingimused, et näiteks õppija, kui tingimused on täidetud, õppija peab saama kindlasti kas postitatud või ka hinde, kui hinded on peale pandud. Peab saama hinde. Nii, salvesta ja kuva. Ma näitan korra, kuidas see foorum seestpoolt välja näeb, et iga üks saab siis praegu, mul on tava foorum, lisada uut arutelu teemad. Q ja A foorumi puhul saab seda teha ainult õpetaja. Õppijatel seda nuppu siin üldse ei olegi. Ja teema lisamine on lihtne, pealkiri, sõnum ja faili saab siis lisada siit täpsema alt, et see on nüüd ära peidetud. See tuleb lahti teha, et siis tekib see faili lisamise koht ja iga postituse juures on tegelikult ka linnuke, et liitumine. Et ma saan ise otsustada, kas ma liitun või ma ei liitu. Võt konkreetselt selle teemaga, et siis tulevad mulle need kas meilile või lihtsalt kollaseks märgitakse ära, et sul on seal lugemata miskit. Nii. Ja võt siin on see asi, mida Ingrid ennem tegi, et ilma viivituseta, kui te tahate kohe saata oma teate välja, muidu ta mõnikord siis mõtleb veel 30 minutit ja laseb seda muuta ja siis alles postitab ära, et siis saadate kohe. Siin rohkem ei ole, et saabki postitada ja postitus ilmub. Et foorumid te olete kõik näinud ilmselt juba siin meie kursuselgi. Meil on neid päris mitu. Et ma teen ühe foorumi lahti, et näidata, kuidas seal sees on võimalik veel märgistada. Näete, need on lugemata, need on kollased ja mis me veel saame teha, meil on tärnid olemas, et me saame mõnda teemat siis enda jaoks esile tõsta, tärniga märkida. Saame pinnida seda, et ta ära paigast ei liiguks ja tuleb siis konkreetselt kolme täppijalt paremalt. Need on need uued funksionaalsused või lukku panna. Enam ei saa siin midagi teha. Ma korraks panin, et ei saa enam postitada unlock. Et kolm asja saab siin ka veel teha sees. Nii-öelda. Nii. Kas on küsida foorumi kohta? Hinde ja hinnangu vahe. Hinda on siis see, et kui te tahate, seal saab kategooriat valida. Kui te kasutate hindamiskategooriat, see on hinde tabelisse määratav. Et siis see tulemus läheb kohe õigesse kategooriasse. Aga hinnangud on siis, kuna postitusi saab hästi palju teha ja igat postitust saab siis hinnata, et siis nad on pigem teinud hinnangud. Ehk siis nende põhjal valitakse, kas hinne tuleb, üks hinne ju tuleb tabelisse, et kas hinne on siis keskmiste põhjal või see kõige kõrgem või madalam ja nii edasi. Noh, kuna meil on arvestatud, mitte arvestatud, see keskmine sobib hästi. Ja kas oli aru saadav? Ähmaselt. No tuleb proovida, jah, et võin korra uuesti, noh, ühesõnaga, kui te hinde tabelit kasutate, seal all saab luua kategooriad, aga me täna võib-olla ei jõuagi, et ma panen juhendi hindamise kohta eraldi siis, et saate rahulikult tutvuda. Ja siis seal on ka hinnangud kirjas ja kõik muud asjad. Nii, aga jätkame. Veronika, ma tahtsin seda kord näita, et siis tegelikult, kui sul ei ole pantud seda, mis moodi sa hinnangu annad, siis sa ei saa ka määrata seda hinde osa. Et kõigepealt tuleb paika panna, valida. Ja ma näitasin seda, ja, et sa pead valima. Mm-hmm. Ja et keskmine hinnang ja alles siis sa saad. Oli see mõte. Mõtlen just seda sama, et sa ei saa tegelikult enne paika panna hinnet, kui sul on see. Ja. Et kui sa hinnangud lahti teed, sa pead valima mingi tüübi, eks ju, ja keskmine sobib foorumi puhul hästi, sest me kasutame arvestatud, mitte arvestatud skaala. Sobib ka kõik muu, ma arvan, et noh, see ei ole nagu matemaatiline, eks ju, see arvestatud, mitte arvestatud, kuigi muudel teisendab ta punktideks lõpuks ära. See on siis kuni, see on maksimum on kaks punkti, kui on arvestatud, vist oli kaks või muidu on null. Et jah, aga
ükskõik mida valite tegelikult , peaasi , et te valite mingi asja , kas keskmine , kõrgem , siis te saate selle skaala valida . nii , aga jätkame ülesandega . et ülesanne on siis populaarsuselt number kaks või isegi number üks , ütleks , et nad siin võistlevad Foorumiga . lisategevused on kõige viimane , kui on siis eestikeelne vaade . ja ülesanne on individuaalne tööde kogumine . või siis ka lihtsalt saab vastuseid kirjutada . panen need kirjalik näiteks . ja vot siin tuleb hästi põhjalikult kirjeldada kirjelduse lahtris seda , mida te ootate , et õppija teile esitab , vastab , kirjutab ja mis kujul täpsed nõuded paika panna . kui te ei viitsi kirjutada siia , paar lauset panete , siis võite juurde lisada faili , et seal on siis kõik täpsemad juhised või siis ongi algne fail , mida nad peavad muutma ja midagi omalt poolt sinna lisama , et siia saab juurde panna ka faili . ülesande puhul on oluline ka tähtaeg . et siin on kohe mitu , et alates , mis ajast saab esitada , mis ajaks peab esitama . sulgemisaeg ei ole vaikimisi selekteeritud , see tähendab seda , et kui ta nüüd tähtajaks ei jõudnud , kas ta saab peale tähtaega esitada või ei saa . vaikimisi on nii tehtud , et ta saab , ehk siis see on kolmas tähtaeg on kinni , ta ei ole aktiivne . aga kui te tahate lukku panna , siis lubage see sulgemise aeg ja määrake , ta peab olema natuke hiljem või siis sama aeg , mis tähtaeg , eks . varasem ei saa olla . et näiteks 26-ndani saab ja pärast läheb süsteem lukku ja ei saagi , nupp kaob ära . et see tähendab siis seda . et meie tavaliselt seda ei rakenda , sest hilinejaid ikka on , sellega tuleb arvestada , põhjuseid on erinevaid , muidu te peate minema ise lahti tegema uuesti , et esitada saaks . ja kas te tahate meeldetuletust e-postile ja mis ajal te tahate , et nüüd nad on esitanud , minge kontrollima . ma praegu võtsin maha selle . nii , nüüd esitamise viisid on siis see säte , kus saab valida , mis kujul nad oma töid või vastuseid esitavad . vaikimisi on selekteeritud siin ainult failid ehk praegune saaksid esitada ainult failina . mina tavaliselt teen kõik variandid lahti , mis vähegi võimalik , et paindlikkust lisada . kui tahavad helina salvestada oma vastust , aga palun , kui tahavad videot , siin saab paraku ainult ühte nendest valida või valgele tahvlile kritseldada oma vastust , saab ka . et saate siin valida , mis variandid on , kui te valite , kas heli või video , siis kindlasti pange mingi ajapiirang peale . aga kui on muud variandid , siis see ei ole nii oluline . ei pea üldse midagi panema  ja siis online poodel ka maha võtma , et veebipõhine tekst tähendab seda , et nad saavad vastust otse siia lahtrisse kirjutada , kui neil tekib vastuse lahter , sellega te olete meie kursusel kokku puutunud . et te pidite oma kursuse linki sinna panema , et samamoodi nad saavad ka mingeid linke sinna jagada ja ka pilte , kui vaja . mitte jah , seal vist oli see pildi lisamise koht õppijal ka . nii ja  rohkem siin midagi valida ei ole , lähme allapoole , et mitu faili te lubate siis korraga esitada . noh , ei peaks nii palju tegelikult olema , ma ei teagi , miks meil nii palju on . ja siis ka maht . noh , siin on 100 megabaiti praegu . nii , failitüübid , kui te tahate määrata , ei pea seda tegema , et ainult dokid või ainult PDF-id , et siis võib siia valida neid , mida te lubate . sõnapiirang kehtib siis , kui on veebipõhine tekst või see veebitekst , just see . kui see on sees , siis te saate sõnade arvu piirata , 300 sõna võite kirjutada ja 30 sõna . nii , tagasisideviisid , kui te hakkate nende töid hindama , kuidas te saate neile tagasisidet anda Moodle'is ? vaatame , kus linnukesed on . kui te andsite faili , siis oleks tore , et te saaksite nende fail neile tagasi saata koos parandustega , ehk siis ma soovitan tagasiside failid ka märgistada . et kui on failidega töö ja noh , põhimõtteliselt võib kõik ära märgistada  igaks juhuks , äkki te tahate helina anda tagasisidet , no mõelge enda jaoks see läbi .
kommentaarina või kui nad esitavad PDF-i, et kindlasti märkige see, et lisa märkmeid PDF-i, siis te saate otse nende PDF-is ka kommenteerida või märgistada midagi. Nii, kommentaar teksti sisene panen jah, see kehtib nüüd veebipõhise teksti kohta, kui ta esitab teksti. Kas ma saan seda seal sees kommenteerida? Jah, saan. Töö esitamise sätted. Siin ma alati ütlen, ärge muutke mitte midagi, sest et siin on võimalik palju häda tekitada, et kui me paneme siin jahid, et õppijad peavad siis põhimõtteliselt kinnitama ka, et nad esitasid ära ja nad ei tule selle peale ja siis see töö jääb esitamata, ta jääb mustandiks. Et õpetajani see ei jõua. Et igaks juhuks ärge siin jahid pange ja kas soorituskatsed on uuesti avatud, lubame ainult ükskord esitada või siis kuni saab positiivse hinde. Et see on nüüd teie otsus. Et mitte kunagi tähendab, et saab ainult ükskord esitada. Nüüd, kui kursusel on loodud rühmad, praegu me sellest ei räägi, et meil ei ole neid, siis saab panna, et on rühmatööesitus ja piisab siis sellest, et üks rühmaliige esitab töö ära ja teistel on rühmaliikmete on see automaatselt siis juba esitatud. Hindamisel on siis ka nii, et kui ma hindan selle esitaja töö ära, siis kõigile läheb sama tulemuskirja, kes samas rühmas on. Aga vaikimisi me praegu seda ei tee. Teavitused saate ise otsustada, kas te tahate e-postile mingeid teavitusi esitada tööde kohta. Õppijad on juba automaatselt siin jahiks pandud, nemad saavad teavituse, kui on tulemus käes. Aga te võite selle ka ära keelata. Nii. Nüüd on kõige olulisem, on hinda. Ehk siis te määrate selle töö hindamise skaala. Vaikimisi on igal ülesandel see 100 punkti, see maksimum. Võite valida siin ka skaala arvestatud, mitte arvestatud või tähed, kes millist kasutab. Siin on päris mitu varianti. Et aga punktid on väga levinud. Ja kui teile 100 ei sobi, siis võite panna ka 5 või 10. Kuidas teile sobib. Nüüd lävend on siis ka võimalik peale panna, kui te punkte kasutate, et see miinimum on näiteks 3. Ja pime hindamine on tore valik, et kui te ei taha teada, kelle tööd te hindate, anonüümselt nii-öelda siis, siis panete ja olete palju objektiivsem näiteks. Ja töövoog on mõeldud siis nendele, kellel on mitu õpetajat ühel kursusel ja kui te tahate oma tööd jagada, kes hindab keda, siis tekib nagu nimi ka, et õpetajate nimed tekivad siis. Ja ma kasutan hindajate määramist ja siis pärast, kui vastused tulevad, saab siis iga üks nii-öelda määratleda, kelle tööd ta hindab. Aga hetkel me seda praegu niimoodi ei jaga. Piirata. Me praegu ei kavatse muidu siin, need piirangud me vaatasime eelmine kord vist juba läbi. Ja tegevuse lõpetatus, jah, et tingimuseks on siis see, et nad saavad hinde. Siis on see tegevus tehtud. Nii. Salvestaja kuva. Vaatame korraks sisse ka, kuidas õppija siis. See on praegu õpetaja vaade. Õppija vaate nii-öelda sisse lülitamiseks on paremal olemas aktiveeri roll ja õppija, et me saame siis testida, kas kõik on okei. Okay. Ja mul tekkis nupp lisa esitatav töö, ehk siis ma ise saan ka esitada prooviks. Et nüüd on sellega korras. Nii. Kas nüüd ülesande loomise kohta on vahepeal küsimusi? Ei pea kõiki võimalusi kasutama, ma lihtsalt praegu näitan ära. Piisab sellest, kui te valite, panete kirjelduse, pealkirja ja skaala, no tähtaeg on ka oluline. Ja alustuseks võib-olla piisabki. Et oluline on ka võib-olla seda jälgida, et kas fail või veebipõhine tekst, aga muud asjad ei pea üldse. Ja et muud ongi selle poolest kuulus, et siin on väga palju võimalusi, aga kõik ei pea kohe kasutama hakata, kõik ei kasutagi. Nii, aga ma jätkan siis. No näed.
jah , et õppija rolli te saate minna alati , ükskõik mida te lisate , et korraks vaatate üle , et kas ikka on okei õppija jaoks ka või on mul midagi , noh , näiteks tähtaeg on vale , et nad ei saagi esitada . et selliseid asju saab kontrollida , lülitudes õppija rollile . ma näitaks nüüd korraks veel ka seda , et kuidas on õpetaja vaade , kui õppijad hakkavadki nüüd esitama oma vastuseid . et on sellesama kursuse peal , päris ülesande peal , et siis te näete seesama esimene ülesanne , mis me teile lõime , et all on siis näha , mida meie näeme , et me näeme , et kokku on kursusel osalejaid 66 , nendest esitas oma töö või vastuse siia ülesandele 37 . meil on osad ära hinnatud ja hindamist vajab veel 11 tööd . selline statistika ja siis on mul kaks nuppu , et kas ma nüüd lähen hindan neid ühekaupa , mis mulle meeldib rohkem või siis korraga , no teen nagu ülevaate , et mis toimub siin , et punane tähendab seda , et on hiljaks jäänud . rohelised on õigel ajal esitanud üle tähtaja , siis ma saan siit kiirhindamise ka põhimõtteliselt teha , kui mul on valikud tehtud . ma näitan neid valikud , millest ma räägin , ehk siis siin all on võimalik panna peale , et filter , esiteks , et ma näeks ainult neid , mis hindamist vajavad ja kiirhindamine on see linnuke , mis näitab mulle või võimaldab mul otse siitkaudu hinnata , kui on vaja kiiresti panna tulemused välja , näiteks , et ma ei pea isegi palju lugema , näen , et on esitanud , panen kohe arvestatud , arvestatud , arvestatud kõigile ja siis salvestan ära . nii . Salvest on siin see nupp olemas , et see oli selline koondvaade koos filtriga , et igatpidi saab filtreerida . ja nüüd see hinda nupp võimaldab mul individuaalselt läheneda siis igale tööle . vaikimis on selline vaade , kus , kui oleks PDF esitatud , PDF-i sisu oleks mul siin vasakul pool näha ilusti ja ma saaks siis seda siin sodida , märgistada , kommenteerida , igast asju teha selle peal  aga kuna teie ei esitanud PDF-faile , siis mul ei ole seda vaadet vaja , et siin all paremal on võimalik vaateid vahetada , et ma kaotan selle paani ära . ja nüüd ma näen teie vastuse , plussi peale klõpsates näen teda täismahus , ta on vaikimisi nagu kokku keritud . ja all ma saan siis anda oma tagasiside , et panna hinne välja ja siis tagasiside . siin paremal on mul ka filter  et ma saan siis valida , kas ma näen neid töid , mis vajavad hindamist või kõiki esitatud töid või üldse kõike , nii esitatud kui esitamata , ehk siis filtrit pole . et enamasti me paneme siia ainult need , mis vajavad hindamist . ja siis , kui me ära teeme , hindame ära , siis all on nupp salvesta ja näita järgmist ja niimoodi üksteise järel hindamegi ära  ja kui mingi jama on , et mingid nupud ei avane või mingid asjad hanguvad ära , siin on alati nupp on lähtesta , see teeb algseisu tagasi , seda kogu aeg ei ole vaja , lihtsalt mõnikord Moodle'il juhtuvad , et mingid cache'id saavad kuskilt täis , siis see nupp aitab . nii , nüüd lähen siia tagasi , et see oli nüüd see hindamise vaade , kas selle kohta on nüüd küsimusi ? kui ülesande sätetes oli määratud jah , ta saab teate , siis ta saab kohe teate , et teda on hinnatud ja vaikimises on jah , et enamasti õpetajad ei muuda seda ära , et vaikimisi nad saavad selle teate . et neid on ära hinnatud . ma usun , et te kõik ka saite teate , kes on esitanud ja keda on siis hinnatud . nii  ma tahaks ja, palun. Täpsustada , tohib , et kõigepealt see , mis siin oli hindamine , et on , läheb segaseks . valigegi ainult omale konkreetselt sellised üks-kaks hindamise viisi , et ärge proovige ühel kursusel 10 moodi hinnata . et täiesti piisab , kui te kasutate seda arvestatud , mittearvestatud , seda just eelkõige foorumite jaoks või siis ka just see , et kus ei olegi , alati ei pea ju hindega lõppema , et piisab sellest , on tehtud enam-vähem nõuet vastab  et arvestatud ja siis on teine on siis see , et mis on siis see hindeline osa . teine asi on see , et tegelikult täpsustuseks see , mis puudutab õpilase rolli , et see siis , kui te tahate täielikku õpilase õigsust kursusel , siis te peate ennast ka õpilasena registreerima kursusele ,
sest kui sa oled õpetaja rollis ja vahetad ära õppija rolli, siis tegelikult sa ei näe ülesande juures seda esita nuppu ja sa ei saa läbi mängida, kui sa pole õpilase rollis. Küll aga sa näed, kas see ülesanne on nähtav ja kas seal on need tingimused olemas. Te peate kõigepealt siis, kui te tahate õpilasena läbi mängida seda kursust, siis te peate ennast ka õpilasena registreerima sellele kursusele. Ja kolmas on see, et kui sul olid need lahti, need, võta veel kord üks õppija lahti, et teine kord on niimoodi, et nad ei esita, mitte teine kord, vaid reeglin on nii, et õppijad ei esita tähtajaliselt tööd ära. Ja nüüd, kui see kuva kõik esitatud tööd, et jah, siis kui nad korralikult teevad, siis sa liigud, võta üks hindamine lahti, üks kõik, kelle oma. Et lihtsalt korraks, et siis ongi, et see, et seal üleval on see muuda kasutajad, et siis te saate sealt, kui sinna vajutate noole peale, sealt see vasakpoolne nool, see must nool, see kolmas nool, see keskmine nool. Oh, jah, sinna peale. Et siis on tärniga on need, kes on oma töö hiljem esitanud ja kelle tööd on teil veel üle vaatamata. Et näiteks ütleme, et Ullal siin pole midagi, ma ei tea nüüd, kas ma ei mäleta, kas on töö hinnatud või tal on hoopis esitamata. Küll aga Merike on kindlalt töö esitanud, aga tema töö on veel hindamata. Et kui osaleid on palju, siis hästi mugav variant on see, et just, et kes hiljem esitavad või nagu tavaliselt ikka ülesande esitamine käib jupi kaupa. Täna esitab üks inimene, homme esitab kolm inimest, et siis saab hästi kiiresti ja kergesti selekteerida neid, kellel on veel töö esitamata. Et see on ka selline pisikene, nipikene, mis aitab õpetajad kaasa. Aga ma panin... Aitäh! Eks igal ühel on omad võtted, eks ju, et Anne teeb nii, mina lihtsalt liigun edasi ja hindan jooksvalt ära, aga noh, alati võib ka siit kaudu minna. Aga eks iga õpetaja leiab endale selle võimaluse, kuidas talle paremini sobib, kuidas ta hindab. Nii, aga jätkame siis just, et meil on erinevad õppijad ja mina töötan ülikoolis, no kuigi seal suurt vahet ei ole. Et õppijad on õppijad ja hinnata tuleb. Aga võtame testi nüüd. Et kui ülesandega on ühel pool ja see ongi selline mahukas vahend, kus on palju võimalusi, siis test on selline asi, mis kõigile kõige rohkem meeldib. Et ma alati võtan statistikat välja, õppianalüütikat ja uurin, mida on siis kõige rohkem klikitud ja tehtud kursusel. Ja test on vaieldamatud, seda teevad kõik ja teevad mitu korda, sest automaatne tagasside on see võluvits, mis paneb teste tegema. Ja isegi meie kursusel ma nägin, et test oli vähemasti kõigil läbi proovitud, kellel rohkem, kellel vähem. Et test on selline tore vahend, lisategevus ja test, mis sobib siis nii kontrolltöödeks, eksamiteks kui ka harjutamiseks, teema kinnistamiseks selle positiivne külg on siis see, et ta annab automaatse tagasiside õppijale. Õppija saab kohe teada, kuidas tal on teema omandatud või millega ta peaks veel vaeva nägema. Paneme talle nimeks praegu lihtsalt test või proovitest. Et praegu hästi aktuaalne, kui eksamid hakkavad. Meil varsti juba mõeldakse selle peale, et teeks kõik eksamid Moodle'is, kui ei saa kokku. Et see on jälle üks variant, kus saab. Ja miks saab, ma kohe näitan. Meil on sellega juba pikkaaegne kogemus ka, et kõigepealt on siin ajastuse parameetrid, et millal see test siis lahti on lahendamiseks. Kui te neid ei vali, teete harjutustesti, siis ongi kogu aeg lahti, tule harjuta palju tahad. Aga kui te valite, siis hinnatava testi poole enamasti tehakse seda, et siis see vahemik võiks olla võimalikult väike, aga samas piisavalt suur, et kõik saaks selle tehtud. Et me peame sellele mõtlema, et kui inimesed käivad tööl või mujal, et see kõik oleks nagu tehtav selle aja jooksul. Nii et anname ühe ööpäeva aega. Ja nüüd teine parameeter on ajapiirang, ehk siis mitu minutit, üks katse, see test kestab. Siit te peate arvestama küsimuste arvuga ja küsimuste tüübiga, et valik vastustega läheb kindlasti kiiremini kui siis mingite pikemate lünktekstidega või siis tekstiülesannetega. Nüüd hästi oluline asi, et kui aeg saab otsa, et mis siis saab. Et vaikimisi siin ei ole väga sõbralik variant valitud, et siis katset ei arvestata. Et mina tavaliselt valin seda, et ikkagi esitatakse automaatselt ära nii palju kui tehtud on, nii palju punkte ta ikka on ära teeninud.
et valime selle. Nüüd edasi hinda. Siin on oluline, kui te juba teate, mis on maksimumpunktide arv, võite lävendi panna ära. See käib ainult punktides, mitte protsentides. Vaikimisi on seal 10, näiteks ma panen siis lävendi 6, on positiivne tulemus. Ja kui palju katseid on lubatud, see on ka nüüd oluline. Vaikimisi on lõpmatu, eksami kontrolltöö puhul luban üks kord, noh, võib ka kaks korda igaks juhuks lubada, kui te arvate, et see nii on okei. Edasi on siis paigutus ja vaikimisi on siis nii, et esitatakse ühe küsimuse kaupa. Et ei ole mitu küsimust ühel lehel, vaid üks. Kui te tahate seda muuta, siis te peate valima, et kas kõik küsimused on ühel lehel, see, mis algab mitte kunagiga. Või siis kahe kaupa, kolme kaupa, nelja kaupa ja nii edasi. Siin on selline tõlge veidi vale, et sellepärast see kõik küsimused tegelikult tähendab ühte küsimust lehel. Aga lasta praegu jääb nii nagu on. Küsimuse toimimine, siin on oluline jälgida, et kas küsimuste osade järjekord, ehk siis valikvastuste järjekord segatakse ära, et iga üks näeb erinevas järjekorras vastuse variante, et see vaikimis on tegelikult ka peal. Ja tagasi side, millal õppija näeb seda, et kas kohe või siis, see on siis viivitusega, viivitamatu vabandust, ja või siis mõne aja pärast ja selle ma määran nüüd ise läbivaatuse valikutes, et mis aja pärast ta näeb tagasi sided. Kui on harjutustest, siis võib talle anda viivitamatult seda tagasi sided. Et siis ta näeb kohe, mis ta sai õige või vale ja kui palju punkte. Kui on kontrolltöö või eksam, siis ta kindlasti võiks olla viivitusega, aga noh, ilma enese hindamise skaalata, et kui kindel ma olin igas vastuses, seda võib-olla praegu ei ole vaja. Nii, ja nüüd läbivaatuse valikutes ongi see tõe hetk, et millal me neid tagasisidet näitame talle. Et kui on viivitusega, siis esimene on, ei olegi enam aktiivne, siis teine tähendab seda, et kohe pärast testi soorituskatset, nii kui ta ära tegi, kohe näeb. Et see ka ei ole okei, kui on eksam, eks ju. Või kui test on veel avatud, aga natuke veel rohkem hiljem, see tähendab 2 minutit hiljem. See ka ei sobi, sest et test on mul lahti terve ööpäev. Natuke varavõitu näidata, muidu nad jagavad oma vahel tulemusi. Et jätan alles ainult selle viimase tulba, et kui test on juba sulgunud, enam ei saa sooritada, siis näevad. Aga kui on harjutustest, siis võiks kõik kohe olla nähtav. Ja milline tagasiside täpsemalt siin saab ka määratleda, et kas nad näevad ainult õiged vastuseid, kas nad näevad ainult punkte või näevad nad kõike. Nüüd edasi ma siin ruttu lähen mööda, siin ei ole nii olulised asjad hetkel veel, et me peaks jõudma küsimuste lisamiseni ka, et salvestaja kuva ja praegu on siis meil kõik ajalised parameetrid kuvatud, mis me tegime ja nüüd on vaja lisada küsimusi. Et selleks on siis kaks võimalust muuda testi siit või siis sammas rattalt samamoodi on see muuda testi. Et kui te ükskord juba vajutate selle ära ja lisate esimese küsimuse ära, siis see nupab ära ja jääb vaid hammas rattalt see sama valik muuda testi. Nii, praegu on siis meil näha, et meil ei ole ühtegi küsimust ja maksimum hinne on 10. Seda saab muuta pärast, kui meil küsimused on olemas ja me teame täpselt, mitu punkte me siis kokku anname. Praegu lasta jääb. Ja lisame siis uue küsimuse. Siin saab siis 3 viisil neid lisada. Lihtsalt käsitsi loome uue küsimuse. Võtame küsimuste pangast või võtame juhuslikud küsimused küsimuste pangast. Et pank on eraldiseisev nähtus ja ta on igal kursusel olemas ja mõne pärast näitan seda, aga praegu ma näitan lisa uus küsimus lihtsalt. Kui ma siit lisan, ta läheb panka ka automaatselt koopiana. Nii, valik vastustega on kõige populaarsem ja kõige esimene. Võtan valik vastustega lisa ja siin moodlis on vaja lisada siis 2 asja, kõigepealt küsimuse pealkiri, ehk siis see teema valdkond, mille kohta sa küsida tahad. Ja minu lemmik teema on siis puud, no näiteks okkas puud ja
küsimuse tekst ise tuleb siis sellesse suurde lahtrisse ja siin ei ole ainult tekst võimalik, vaid ka pilt ja link ja video, et te saate loovad olla küsimuse esitamisel. Ja no näiteks, mis on pildil või kes on pildil ja lisada see pilt, eks ju pärast vastuse variantidesse ka. Või siia küsimus ja vastuse variantidesse võib ka veel pilte lisada. Mõelge selle peale, et pilt on ka toetatud. Nii, aga valik vastustega peab olema hästi konkreetne küsimus. Milline neist on okas kuu? Ja vaatan alla poole edasi. Vaikimisi annab õige vastus ühe punkti. Kerin ainult alla poole. Kas üks või mitu vastust? Siin küsimuses ma ütlen, et on ainult üks õige vastus, et jätan selle ainult üks vastus. Ja sisestan nüüd vastuse variandid. Et valik üks on näiteks kask. Kuna vastuse variante segatakse, siis ei ole oluline, mis järjekorras te neid sisestate. Ja kuna see on vale, siis hinda, siin peab olema jälle vale tõlge, hinne peaks siin olema, et hindeks on puudub, ta ei saa sellest punkte. Valik kaks, ütleme, et kuusk ja see on õige ja see annab 100%, ehk siis hindeks ma pean valima siin 100%, ta saab tulemuseks, kui ta valib selle. Ja ülejäänud on jälle kõik valed, sest ma valisin, et ainult üks õige vastus on mul. Lihtsalt sisestan nad valikud ära. Ja salvestan. Salvestan muudatused. See on nii-öelda kiirtööna loodud küsimus. Kui ma tahan näha, kuidas ta välja näeb, ma saan siit luubi alt korraks piiluda. Praegu me näeme õpetaja vaadeteks siin luubikese peal klõpsates. Ma näen õppija vaadet korraks. Täitsa okei, viigu ka vist ei ole. Ja kui ma tahan muuta, lihtsalt klõpsan küsimuse peale ja saan minna muutma seda täiendama piltidega näiteks. Ja niimoodi jätkabki siis küsimuste loomist otse testi. Tõene väär on ka siin olemas, et valin siis selle näitan ruttu ära, et seda kasutatakse pigem harjutustestis. Kas on õige? Ja siin tuleb nõustuda või mitte nõustuda lausetega. Et näiteks ma kirjutan, et kuusk on leht puu. See on väär väide ja siis ma peangi ütlema, et õige vastus on väär, nii nagu siin ongi määratud. Ja ongi kõik, ma võin ka sisestada tagasi side, et jah tubli või jah või ei mitte tubli või mis iganes. Et kui ta valib väär, siis ta on tubli ja kui ta valib tõene, siis ta ei tea, et siis võib selgitada, et ei, see on tegelikult okas puu, eks kirjutada see siia ära. Nii ja salvestada, et siin käib kiiresti loomine. Mida ma tahtsin veel näidata küsimuste puhul, valikvastuste küsimuste puhul on see, ma võtan korra uuesti valikvastusega, on siis see, et siin kui te valite, mitu õiget on lubatud, kas üks või mitu vastust ja lubatud on mitu, siis kui te sisestate neid vastuse variante, te peate teadma, mitu õiget teil tuleb. Et noh, näiteks, et kõik okas puud tuleb valida ja neid ma sisestangi siia mitu. Et siis see hinne ei ole enam 100, vaid tulebki jagada selle õige vastuse arvuga see 100. Näiteks, kui mul on kaks õiget, siis 50 ja 50. Et jätke see meelde. Kõigi see on ka loogiline. Aga valede puhul, et näiteks panen Pärn, Et siis tuleb, mina soovitan, ei tule, aga mina soovitan määrata negatiivne arv siia, et mingi miinus. Ma ei tea, ise valite, kui palju te neid karistate siis, et maha võetakse, kui ta valib selle. Ja miks seda teha? Selle pärast, et kui nad kõik ära märgistavad, nad saavad 100 kokku täis ja siis loetakse see õigeks. Et selle pärast selline väike tähelepanek. Et kui on mitu õiget, siis mõelge neid protsente ka. Nii, vaatame, mil vist aeg nii kiiresti jookseb. Ja matemaatika oskamine tuleb tõesti siin kasuks. Et need küsimuse tüüpe on päris palju, mida siin luua saab. Et ma lihtsalt käin üle ja siis ma annan Annele sõna, sest et me lisasime testi juhendi ka kursusele.
seal on kõik küsimuse tüübid ära käsitletud, et te saate rahulikult ise uurida. Siin on matemaatilised küsimused, kus te saate muutujad A ja B sisestada ja süsteem genereerib kõigile erinevad arvud näiteks. Et mul on ka näited juhendis olemas ilusti ja ka kuidas seda koostada on kirjeldatud. Siin on leia õiged paarid, et siin on pildiküsimused lohista pildile või siis ka lüngtekstid kõik võimalikus viisis. Et uurige juhendit ja siis proovige luua. Ja kui ei tule välja, te võite kirjutada, selleks me siin kursusel olemegi. Et ma siis näitan. Või teen ruttu veel ühe videojuhise, et teksti põhiselt pole ei saa aru. Et jah, et praegu ma testidega lõpetaks. Võib-olla nii palju näitan veel, et tulemused tulevad otse testi alla. Kui te testi lahti teete, keegi on lahendanud, siis siin on kohe näha, et saate klõpsata ja vaadata neid tulemusi. Ja lisaks kõik tulemused, nii testi, kui ülesande, kui foorum või harjutused, ilmuvad teil vasakul hinde tabelisse automaatselt. Et see on nüüd see koht, see hinded, eks ju, kus kõikide tulemused on teil koondvaatena näha, plus siis koondtulemus ka lõpus kursus kokku. Et tasub sinna pilku peale visata, et ka haavispe asjad tulevad sinna ja iga õppija näeb siis oma hindeid. Meie näeme kõikide õppijate hindeid. Ja pange veel tähele seda, et siin on veel luba muutmine. Eraldi olemas, et kui seda vajutada, siis me saame igast muid asju siin teha. Näiteks määrata seda, kuidas koond hinne kujuneb, kui te kavatsete Moodle's hinnata. Aga võib-olla praegu ei ole see nii aktuaalne, et see võib-olla jällegi juhend on olemas selle kohta. Selle võin ka lisada, et kuidas hindamine käib ja kuidas kategooriad teha. Ja hindamiskategooriad. Ma võin võib-olla korraks oma kursuse peal näidata, et mitte sellel oleks juba valesti, et kuidas ma ise kasutan, et võib-olla tekib vähemasti mõte, et mis see tähendab. Et võtan hinded ja võtan siis kategooriad, nii tulevad, hinnetelehe häälestus. Et siin ma olen loonud kõik õpitegevused, nii haavispe kui päris hinnatavad kategooriatesse. Ma lõin siia käsitsi kategooriaid, ehk siis kategooria nimega harjutused, mida ma koondhindes ei arvesta. Siis on kategooria nimega lisapunktid, boonuspunktid võimalik teenida. Ja siis on kategooria arvestuslikud tööd, ehk siis kohustuslikud tööd, mida peab tegema. Et niimoodi ma grupeerisin nad ära. Et siin on palju võimalusi mängida selle kõigega, aga see on nagu juba väga vähesed jõuavad sinna. Samas see lihtsustab elu, kui te tahate hinnata Moodle'is. Ainult tulemused võtate lõpuks välja siit. Et ühesõnaga, et saab grupeerida neid tegevusi hinnete lehel. Nii, aga nüüd ma hea meelega lõpetaks ja annaks Annele sõna. Nii, et seni kaua, kuni ma jõuan siis selle ekraani jagamiseni, et siis selline asi, et HVSP-s nagu oli juttu, on meeletult palju neid erinevaid võimalusi. On seal ülesanded sellised, mida saab hinnata ja läheb otse siis hinnete tabelisse, aga on seal ka selliseid ülesandeid, kus te siis hinnet panna ei saa või hinnatud, vaid te lihtsalt siis panetegi need ülesanded siis eelkõige just, et informatsiooniks õppijale. Ja selleks, et siis seda kasutada, siis on kaks võimalust. Tegelikult oli ka juba meil eelmine kord juttu, et kui sisuloomes, ehk seal e-koolikotis, kui te seal sisuloomes ise loote need HVSP ülesanded, siis sellisel juhul on teil võimalik neid ka otse kindlasti sinna Moodle'i kursusele toimetada, kus juures see ei pea olema teil kindlasti avalik, ta võib olla tegelikult teil ka siin sisuloomes peidus. Ning selline ka veel, et osad, nii nagu oli ka juttu, et need, mis on siis Tallinna Ülikooliga koostöös tehtud, et seal ei pruugi nad ühilduda.
aga nüüd ütleme, et kui ma tahan seda Haavis B ülesannet, mis mul siin e-koolikotis on, ma tahan teda Moodle'i kursusele, siis siit tuleb valida see reuse, ehk laen alla Haavis B sisu ning seejärel lähen ma oma Moodle'i kursusele, valin siit lisategevuse või vahendi alt siis see, just on tegevuste all, minul on nüüd koos lihtsalt, Haavis B, osadel on siin kirjas lihtsalt interaktiivne sisu, et kõik sõltub sellest seadetest, kuidas te olete endal selle pannud. Valin siis interaktiivne sisu ja lisa. Ning seejärel kirjelduse võib kirjutada, aga see ei ole kohustuslik väli. Ja nüüd siis siin ma valingi sisu tüübina, ütlen kohe, et laadi üles. Ja seejärel valin ma faili ning avan selle ja ütlen kasuta. Ja nüüd ta siis laadis ilusti selle minu poolt tehtud faili ülesse. Kui ma tahan, ma võin siin samas veel, noh, kuna mul ei ole kordoni tüüp, ma võin siin samas veel neid paneele lisada, ma võin siin seda sisu muuta, täiendada. Ja samamoodi siin hindamise juures on automaatselt paigas, et ta on see kategooriate ja maksimum hinna on 10, et seda saab tegelikult muuta. Ja samamoodi, kui mul on tegemist siis erinevate rühmadega, ma võin siia lisada siis erinevaid piiranguid peale. Ning jällegi salvestan ja kuvan praegu, ehk siis ma näen, missugune see ülesanne tuleb välja. See on siis see akordion Haavis B-ga. See ei ole siis hinnatav, vaid siin te saategi siis neid tekste vahepeal peitu panna ja avada. Nii, lähen tagasi siis siia kursusele ja nüüd kui ma võtan siis siit järgmise variandi, ehk see, et ma tahan siin samas keskkonnas luua, siis siin samas keskkonnas loomiseks ikkagi jällegi see sama lisategevus, interaktiivne sisu ja vaat nüüd läheb elu raskeks. Selles mõttes, et kui te hakkate siin sisu looma, siis näete, siin on sisu tüüpe, siin on öeldud 42 tulemust. See tähendabki seda, et teil on võimalik siin siis kasutada 42 erinevat varianti ülesande loomiseks. Ainukene, mida ma ei ole saanud isiklikult järgi katsetada, on see sama virtuaaltuur. See lihtsalt põhjusel, et mul lihtsalt ei ole sellist kaamerat, mis teeb 360 graadi pilti. Nii, aga et kuidas seda missugust sisu tüüpi valida, siis tegelikult on siin võimalik, et viimati kasutuses esimene, ehk see, mida te olete kui te mingisugust tüüpi väga tihti kasutate, siis ta läheb teil valikus ka ettepoole. Samuti on võimalik vaadata, et millised need uuemad sisu tüübid on, siis valite need uuemad sisu tüübid. Ja loomulikult kõige lihtsam võib-olla on algul tähestikulises järjekorras. Samamoodi, kui te teate näiteks, et võt sellised quiz tüübid on, siis te võite ka otsingusse panna ja siis tulevad kõik need, mis on siis quiziga seotud, need tulevad teile siis siia ette. Loomulikult ma ei saa kaugeltki mitte neid kõiki näidata ja kuna meil on juba veerand tund ja niisenesest aeg üle, siis nende kohta on olemas kindlasti ingliskeelsed juhendid on kõik, et näiteks kas või see sama, kui ma võtan selle quizi praegu siit, siis siin ma saan vaadata alati tutvustust ja see tutvustus tõsi on siin Hitsa Moodle'is ingliskeelne ja ta saadab otse Haavis B kodulehele. Ja siin samas on ka siis olemas need näited, et te saate need näited läbi mängida ja vaadata siis, kui hästi
neid asju tunnete. Ja nüüd siin on ka näha tegelikult, et kui vastasite õigesti, praegu tuli siis see üks punktike, kui ma nüüd vastan siit. Vaat näen, ei saab. Aneta vedada, vaat ei tunne seda. Vaat tuleb vedada, aga mul praegu mingil põhjusel ei taha see siin töötada. Ühesõnaga ei tunne ma maasikat, pole midagi teha. Nii, ja samamoodi, kui te tutvustust ei taha, kui te valite ainult need näited, siis samamoodi lähevad need, näidatakse neid, mis on siis haavis B enda keskkonnas tehtud näited, et te saate need enne üle vaadata ja selle järgi siis tegutsema hakata. Nii et kõik, mis on tärniga väljad, need on kõik kohustuslikud väljad. Et nagu näha siin taustapilti, te võite lisada, aga te võite ka jätta lisamata. Ja vaat siis edasi juba kõik need, te peategi igal küsimusel või igal tüübil on natukene erinevad. Ja te saate siin lihtsalt samamoodi määrata seda, kuidas ta läbi pääseb ja samamoodi on siin teil võimalik panna blokke peale. Ehk näiteks see, et ta vastab ühte moodi, siis ta näiteks tagasi enam minna ei saa, kui ta nüüd valesti vastas. Ja on ka võimalik siin, et need küsimused ei tule mitte siis kogu aeg samas järjekorras. Noh, näiteks kui te lubate kas või 10 korda seda testi lahendada, et siis ka see sama küsimuste järjestamist juhuslikult ja siis jällegi, et mitu küsimust on näidatud ja samamoodi. Siin on need samad tekstid, asendused ja tõlked, et ta on automaatselt on ta eesti keeles, aga teine kord on kaval korra üle vaadata, sest no, mõnikord te tahate kasutada kas teisi sõnu või ka näiteks ütleme, et ta, kuna ta on siit praegu on eesti keeles, et olete, tahate just hinnata näiteks saksa keeles, siis te valite siit selle teise saksa keele ka. Ja samamoodi saate te siin omakorda nende lahenduste ja proovi uuesti nupu seadistusi muuta, et tegevusi on siin ääretult palju ja praegu, kuna meil no, ajakene on nii nagu ta on, et siis neid läbi teha me otseselt ei jõua. Ma vaatan korra, kas siin on mingi küsimus. Ja et mingisugused juhendid on tehtud, Tallinna ülikooli Moodle kursus on ka siin meie Moodle kursel olemas, et sealt saab vaadata. Nüüd. Et jah, et selles suhtes, minul õnnestus sellepärast, et ma tegin selle e-koolikotis, see on mul enda tehtud. Et kui te teete selle sisuloome e-koolikotis ise, siis need ühilduvad. Aga kui te teete, võtategi sealt kellegi teise oma, siis te tegelikult ei tea, kuidas see loodud on. Et seda ma ütlen küll, et kui te teete siin sisuloome, siis need ühilduvad. Aga kui see siia sisuloomesse on ka võimalik importida neid kuskilt mõnelt teisest kohast, nii et siis võib tekkida nii nimetatud konflikt. Et kui ma suhtlesin Moodle toega just sel teemal, et mul ka ei õnnestunud ja teine asi on see, et kui te teete seda ühel veebikursusel, teete te ühe mingisuguse haavis B valmis ja kui te tõstate ta lihtsalt, näiteks, et siin samamoodi, et kui ma ei teagi, mis ülesannes on, naalt nii õppimärkid. Ja kui ma võtan siit selle manusta, võtan selle manusta koodi ja ma lähen, panen ta oma teisele kursusele, siis seal teisel kursusel õppijad seda ei näe, sest
näevad ainult need, kellel on mõlemale kursusele ligipääs. Et kui on mõlemale kursusele ligipääs, siis näeb. Et teine võimalus on see, et te teete siit samast koopia, võtategi siit loo varu koopia ja siis taastate teisel kursusel varu koopiast, siis on ka võimalik seda HVSP-d kanda ühelt Moodle kursuselt teisele. Otsede ühelt teisele neid kanda ei saa, sest siin on nad erinevate paroolidega kaitstud. Küll aga kui te teete koopia, siis saate, et kui te just manustada tahate. Aga teine variant on jah, et mida mina nüüd olen nagu mõelnud, et võiks rohkem kasutada, on see, et ma teen selle valmis siin sisu loomes ja mis on siis on hea siin, kui ma selle sisu loomes teen, ma saan seda ka näiteks Google Sites embedida ilusti, ei ole probleemi, aga kui ma muudist tahan välja viia lihtsalt selle manusta koodiga, siis see ei õnnestu. See, nii. Jah, et no, kelle oma see iga, see on, ju, mulle ei ütle kahjuks see jah, mitte midagi, aga ma kahtlustan, et see on tõesti tehtud selle ülikooliga koostöös. Et see ei ole, sest on, no, ma tunnistan ausalt, et niimoodi, võibolla saab ka kuskilt, aga ma ei ole nii põhjalikult seda keskkonda uurinud, et kas on võimalik põhjalikult uurida, kuidas see tehtud on või kus see tehtud on. Et praegu, kui ma võtan siit minu materjalid, et samamoodi, et ma lihtsalt et ma näen, et on minu poolt sisestatud ja nii edasi, aga ega seda ei ole näha, et on just siin keskkonnas tehtud. Jah. Et teine võimalus on see, et te kasutate siin siis, ma lähen siit praegu tagasi kursusele, et kui te võtate siit sellise vahendi, nagu seda on väline tööriist, kadus ära, siin on, väline tööriist, siis selle vahendi abil saate te kõiki neid e-koolikotist asju ka tuua, et see on siis see teine lahendus. Nii. Aga kuna me jah ajaliselt nagu nii ei jõua neid asju, et teine asi on see, et eks katsetades tuleb ja nagu ma naeran, tegelikult H5P on üldse eraldi kursus. Sest nagu te nägite, siin on 42 erinevat võimalust, igal ühel on omad nõksud või konksud juures, aga ta on ääretult mõnus, põnev ja tore keskkond, et igal juhul tasub katsetamist. Et ma võin öelda, et üks minu lemmikud on tegelikult siin veel see interaktiivne video, nimelt, et siin on võimalik samamoodi panna siis et siin on võimalik siis võtta nii videot YouTube'ist ja kusjuures see video ei pea olema avalik, see võib olla ka loendiväline video ja te võite ka oma video siia üles laadida ja siis lisada need interaktsioonid. Need interaktsioone, mis te siin videos lisada saate, need on meeletult palju ja üks minu lemmikud seal on lõpupoole tuleb siis mingisugune küsimus. Ja kui ta vastab sellele valesti, siis ma saadan ta kuhugi tagasi. Ja olen, kui valesti ta vastab. Ja kui ta vastab siis õigesti, siis ma luban tal edasi minna. Et kordan veel, hästi põnev keskkond. Nii, aga tõesti aeg jookseb ja nõrgemad on meil juba alla andnud ja kellel on perekond ja kõik muu ka. Et tegelikult siis te olete ülitublid olnud. Teeme sellest jälle salvestuse, paneme üles ja käisid läbi siin ka küsimused selle kohta, et millal siis see kursus lõpeb. Ma panin naljaga pooleks, et siis kui kodu õppe lõpeb. Ja? Aga et võibolla tõesti aprilli lõpp ja ma mõtlen seda, et äkki aprilli lõpus teha siis samamoodi selline lõpuseminar, kus teie saate veel, me saame vaadata teie kursuseid
ja teie saate veel võib-olla küsida, sest et vaadake, praegu on ju niimoodi, et ma arvan, et osad asjad, mis siin räägiti, oli teie jaoks nagu hiina keel, eks ole. Aga aprilli lõpus see enam ei ole hiina keel. Ja siis, kui meil oleks aprilli lõpus üks selline väike veel tunnike, kus saame küsimused kokku korjata, me võime ju eelnevalt need lause ju kokku korjata, teha mingi, ma võin väikse küsimustiku teha. Ja siis võtta nagu see kõik kokku ja siis loota, et äkki me mais oleme koolis tagasi. Aga ma arvan, et ega muudul nüüd küll teie elust enam ära ei kao, sest et see on vist päris lahe, eks ole. Nii, kuidas tundub? Et me oleme seal Moodle'is ikkagi olemas, vajadusel saab abi küsida, me loodame, et te saate ka üksteist aidata. Veronika ja Anne kindlasti oma suure koormuse juures saavad ka natukene silma peal hoida. Nii, ja kuidas teile tundub, Veronika ja Anne, et teeme siis aprilli lõpus üks selline lõpetamine, et anname aega, ärme hakka mingeid teisi tähtaegu panema praegu. Mul kahe nädala pärast koormus langeb ka tundide osas, nii et ja nelja nädala pärast siis mul on üldse no vot. Nädal. Siis saame tegutseda. Nii, aga ma panen salvestuse kinni ja siis võib-olla saame veel mõnda asja natuke arutada.